Oke, selamat datang kembali di channel tentang HP ya guys. Di sini saya akan membagikan lagi ya tutorial ya. Cara tambahkan efek suara ya. Jadi kita maksudnya pakai headset ya, terus pakai efek suara gitu ya guys. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Kita masuk ke setting ya guys ya. Terus lalu ke scroll ke bawah ya guys. Ini dia ada layar tampilan selalu aktif dan layar kunci, terus ada tampilan, ada suara dan getaran, non notifikasi dan pusat kontrol, terus ada layar utama, wallpaper, tema ya guys ya. Nah, kita pencet yang suara dan getaran guys ya. Kita buka suara dan getaran, kita scroll ke bawah ya guys. Nah, terus kita scroll ke bawah lagi guys. Terus di sini ada ada bacaan efek suara ya guys ya. Kita pencet aja di sini. Klik ya guys ya. Nah, di sini kan ada efek suara guys ya. Di sini ada bacaan efek visual. Efek visual akan ditampilkan di layar kunci untuk menemani suara ya guys ya. Jadi efek suara itu kayak apa ya? Kayak aplikasi gitu, kayak aplikasi audio ya, kayak aplikasi audio itu apa namanya? Efek audio ya. Suara audio gitu. Efeknya. Nah, jadi kita langsung scroll ke bawah ya guys. Nah, kita wajib aktifkan di sini audio HP optimalisasi suara. Jadi kita wajib ya di sini kita harus aktifkan ya guys audio HP-nya. Audio HP-nya untuk mengurangi bising dan gangguan serta meningkatkan kualitas audio. Jadi audionya bagus ya guys ya. Kalau diaktifkan ini suaranya nggak kersek-kersek gitu. Nah, ini dia efek suara guys ya. Ini efek suara cerdas. Kita pilih yang mana ya guys ya. Tergantung guys, kalian mau pilih yang mana guys, efek suara ya cerdas atau gimana ya. Coba kita kembali lagi, terus kita pilih efek suara lagi ya. Nah, jadi gitu ya, kalau mau aktifkan efek suara ini ya, efek visualnya aktifkan guys, efek suaranya ya. Jadi saya nonaktifkan saja ya, nggak ngefek ya sama saya nggak butuh yang ini guys ya. Ini hanya untuk efek suara ya, efek suara yang bagus ya buat HP Android, tampilannya unik ya guys. Oke, mungkin segitu dulu ya, terima kasih, selamat menonton, jangan lupa like, follow, and subscribe ya supaya semangat saya.